Om seenen, daut nu woat schaufen. Okay, vondoag nich eena waut mie halpen deit, oba ekj jleew, daut woat doawäajen schaufen, woaren hia seenen. Well, mol seenen, well, mol seenen. Ekj woa hia een kjlien bät wachten, seenen, wan et hia aula aun es, wan et aula de Kamera schaufen deit. Un dan go wie wieda. Jo, wie hia mol seenen. Gott sie met junt aula, 2026. Un jo, aunjefongen met Moot, nich? Un kjikjen waut wie wieda doonen. Soo, wie woaren een kjlien bät seenen, kjlien bät aunseenen. Soo, komt aun, wie woaren hia live sennen, ekj jleew, nu, daut et aul woat, wie woaren seenen, waut wie doonen. Wie sitten nu, vetal ekj hia aul tweemol, so. There you go. Wie sitten daut schauft aula fein. So, yes, welcome, welcome. Jo, woo haft 2026 aunjefongen? Hab jie aunjefongen met een Ziel? Hab jie aunjefongen met woo jie Hopninj haben, waut jie dit Joa wellen doonen? Hab jie somewhat waut jun Plon es, waut jie dit Joa wellen accomplishen en jun Läwen? Soo, ekj wudd junt sea Moot toospräakjen, doot daut, daut es daut sea, sea wichtich, daut wie daut doonen. Emma wada sajen see, well, ekj prädj daut veleicht eenmol aula. Weet jie waut, wan nich een Ziel es, dan jeit ons aules to nuscht. Soo, ekj wudd junt sea Moot toospräakjen, doot daut. Soo, jo, ekj well vondoag een bät hia een kjlien bät von een Dinkj räden, daut es von Fausten. Daut es dee, waut en dän Harn sien Hus komen. Un dan dee, waut bie sikj ons horchen uk doonen. Wan du eena best, du west fausten, du hast veleicht noch kjeenmol jefaust, ooda du deist fausten, ekj well die bloos een poa Moot toospräakjen, Wieed sajen, daut du woascht verwoats gonen un daut du nich woascht oppjäwen un daut du Moot hast toom gonen. Wiels ekj jleew, daut es sea, sea wichtich, daut wie daut doonen. Soo, fa wäm es Fausten? Well, Fausten es fa dee, waut doa jleewen doonen. Wiels Jesus säd daut, un Jesus deed daut, un de Apostel deeden daut, un Paulus deed daut, un de ieeschte Kjoakj, waut wie vondoag sent, oba von Aunfank aun, wie seenen daut dee deeden fausten un bäden. Un dee sullen väle Dinja en äa Läwen. Soo, vondoag well ekj sajen, best du eena, du west fausten, komm nenn met ons toop. Wie wudden ons sea freien. Ekj jleew, sea, sea fein, wan wie aus de Grupp toop fausten doonen. Wan wie aus de Grupp toop fausten doonen, soo väl mea Krauft es doahinja. Un wan du eena best, komm nenn. Soo, wie doonen hia en Harn sien Hus, waut wie doonen, wie wellen 21 Doag fausten. Wanea fangt aun? Sindachs fangt daut aun. Un wie wellen daut bat dän 25., waut et dan woat doonen. Soo, daut woat wada bat een Sindachs sennen. Un wie haben nu twee Doag. Wie sent mootich, wie kjikjen verwoats. Eena, twee, waut et es, de ieeschte twee Doag es mie emma meist emma noch schwoa. Du motst eena derchfieren, soo wan die daut uk schwoa es, dan welcome. Welcome, un daut sent derchtobräakjen. Soo, wuarom doo wie fausten? Daut ieeschte es, deemootjen ons ver Gott. Wie haben ons aunjewant to äten, wie haben ons aunjewant, emma wada, daut wie zemorjes, owes äten doonen, daut es eene Aunjewanheit fa ons. Un weet jie waut, un daut es uk sea goot. Daut es eene goode Aunjewanheit. Oba fausten, daut es, daut wie von ons selfst vejäten doonen, daut wie motten von ons selfst loosloten. Wan du fausten deist, dan weetst du, om waut du jebungen best. Ver du fausten deist, weetst du foaken nich, om waut du jebungen best. Un daut es, sea väl Mol, wie sent jebungen, wan wie äten kjennen, dan feelen wie ons jesatisfied. Mott sajen, soo es dit. Wan du wurscht eene groote Wutt haben, daut jeft Menschen, wan dee eene Wutt haben, wan dee äten doonen, dan deit doa de Wutt sikj dol komen. Some Dinja en daut Läwen, wua dee woaren jebungen sennen, met Äten woaren dee sikj opp eemol wada fein feelen. Waut es daut näakjste? Eena sajcht, wan Menschen en Depression sent, dee woaren sea väl bloos sitten un äten un äten un äten. Un daut deit somewhere doa de Seel, daut es jebungen, daut es veleicht voll Weedoag, un wan wie äten, dan vejät wie von de Dinja. Soo, wan wie fausten, dan wie seenen daut gaunz Oole Tastament, von Aunfank aun, wie seenen daut, wan Menschen ieescht en Trubbel wieren, ooda wan Menschen jesäajent wieren, ooda wan de Menschen bloos mea wullen von Gott, dan deeden dee fausten un bäden. Soo, un nu seenen wie daut em Nieen Tastament, doa passieet uk krakjt soo waut. Eena sajcht, wua wie läsen, dan, ekj well junt sea Moot toospräakjen. Wan du fausten deist, doo dee Tiet, waut du nich äten deist, doo nich bloos nich äten. Weet jie, daut jeft nich bloos Menschen, dee Menschen, some Menschen, dee wellen bloos nich äten. Ekj well die Moot toospräakjen, daut du woascht daut shifting, daut du von nich äten, daut du no Gott sien Wuat jeist. Daut du kaust sajen, soo aus Jesus säd, ekj läw nich bloos von von daut Broot. Ekj läw nich bloos von waut dise Noarunk von de Ieed, oba ekj läw von jieda Wuat, waut ut dien Mul kjemt. Daut du woascht fresch Krauft kjrieen, oba daut du woascht daut Wuat aunnämen, aus daut fa die es, okay? Daut Wuat aunnämen, aus daut Äten fa die es, daut du Noarunk kjrichst, daut du wada kaust verwoats gonen. Mucht dien Hunga sennen no Gott, enne Städ no Äten en dise 21 Doag. Un weetst waut, du kaust daut doonen. Ekj hab daut een poa Mol jedonen, ekj weet, daut daut schauft. Du kaust gaunz vejäten von daut du fausten deist, wan du die connecting deist met Gott. Soo, sea, sea wichtich. Okay, Matäus 6. Hia well ekj een bät een poa Minuten Moot toospräakjen, woo wie kjennen fausten, daut ons Läwen kaun bäta un veendat woaren un daut wie kjennen met Moot fausten. Okay, un daut sajcht dit. Matäus 6, daut ieeschte rät daut von bäden. Wan du nich west bäden, dan doo nich mol fausten. Okay, wan du nich west bäden, dan doo nich mol fausten. Dit es sea, sea wichtich. Wuarom rät daut ieeschte, waut ekj jleew es hia von, ekj läs et hia jrods wada äwa, un ekj saj daut, daut rät daut ieeschte rät daut von bäden. Sajcht daut, go en somewhere enne Stow nenn, wua du auleen best, daut du connected best met Gott, von dise Welt die wajchnämen, daut du weinja von dise Welt woascht sennen, daut du woascht diene Jedanken oppjeleent haben met Gott. Go enne Stow nenn un moak de Däa too von dise Welt. Un räd met mie. Un vetal met mie, sajcht de Herr. Dan bäd. Waut jie bäden, daut meent dan, daut wie met Gott vetalen. Wie seenen daut Jesus emma wada. Wan Jesus, wie jleewen, daut wia een sea drocka Maun, nich, opp dise Ieed. Oba Jesus neem sikj Tiet toom fausten. Jesus neem sikj Tiet toom bäden. Emma wada. Wan hee irjentwua auleen opp een Hus äwa Nacht haud Dinja jedonen, un de Nacht jinkj hee met däm Voda Jemeenschoft haben. Sea, sea wichtich, daut wie woaren bäden, daut wie woaren connecting met Gott, daut wie nich woaren een bät Hunga haben 21 Doag. No, wie woaren een Hunga no Gott haben. Un wie woaren een Hunga haben no sien Wuat. Wie woaren een Hunga haben no siene Leew. Wie woaren een Hunga haben, woo wie kjennen am bäta kjanen lieren. Wie woaren een Hunga haben, woo wie woaren dolla soo woaren aus hee. Soo waut wie woaren dee Dinja doonen, waut hee opp dise Ieed deed. Weetst du, opp eene Städ, daut es en Markus, daut es ons sea bekaunt, oba doa es wada daut, de Jinja wullen daut doonen, waut Jesus deed. Un eena säd, woo wie seenen, de Jinja, dee haben kjeenmol jefroacht Jesus, woo see sullen, daut es een Dinkj, waut Jesus opp dise Ieed deed. Soo aus hee met Menschen haundlen deed, un soo aus hee met Menschen omgonen. De Jinja haben kjeenmol jefroacht, woo see daut sullen. Oba dee fruagen Jesus, eena säd, fruagen dee, lia ons bäden. Okay? Dee sagen, daut Jesus deed bäden. Oba dan opp eene Städ wia et noch soo, dee wullen een beesen Jeist utdriewen un dee kunnen daut nich. Un daut es aula bekaunt. Oba doa säd Jesus dit, Jesus säd, dit woat nich aundasch passieren, aus derch Fausten un Bäden. Fausten es die deemootjen. Bäden es die connecting. Soo daut es waut ekj well dise 21 Doag haben, waut wie wellen doonen. Wie wellen ons deemootjen un connecting. Wie wellen connecting un deemootjen. Wan daut beides nich toop schaufen deit, dan es daut vejäfs, waut wie doonen. Wie woaren veleicht een bät denna woaren un wie woaren veleicht some Dinja aun ons Kjarpa, waut sikj veleicht een bät bäta oppstalen no daut, ooda wie woaren veleicht een bätren Charakta haben. Doa sent goode Benefits von daut uk. Oba ekj well junt sajen, mucht wie jedeemootijcht woaren un connected woaren met Gott, soo daut wie kjennen veendat woaren. Wan wie daut hia seenen, daut sajcht, wie sellen bäden, no daut dan rät hee von, wan du Varsch 16 wieda läsen deist, dan rät hee von, wan jie fausten doonen, dan well ekj haben, daut jie junt sellen wauschen, jie sellen junt schmock aunjetrocken haben, jie sellen nich een grooten Unjascheet moaken mank de Menschen, oba de Unjascheet woat en junt bennen sennen. En die bennen woat de Unjascheet sennen. Un dan sajcht hee, waut jie woaren en de Jeheemnis doonen, okay, daut woat junt openlich openboat woaren. Waut jie derch fausten, doo wie connecting. Un wan wie connecting sent, dan woa wie de Dinja seenen, waut Gott derch ons Läwen woat doonen. Wan wie nich wellen connected sennen, dan woa wie nich seenen, waut hee en ons Läwen woat doonen. Wie sent välmols en dise Tiet derch Internet, derch YouTube, derch Facebook, wua emma wie vondoag sea väl scrolling doonen, un TikTok, wua wie emma bloos, wie wellen aules haben, daut saul hastich sennen, okay? Wie wellen haben, un doa saul hastich Gott siene Krauft rauf komen. Wie wellen haben, wie wellen hastich gonen, daut wie woaren fa Kranke bäden, dee woaren aula jesunt woaren. Wie wellen hastich met Gott connecting. Wie wellen aules saul hastich. Oba lot mie eent sajen, met Gott connecting, daut deit nich hastich. Daut deit die hanjäwen. Un hanjäwen, daut brukt von dise Welt vejäten. Daut du die woascht connecting met am un seenen, waut hee fa die haft. Soo, daut es waut ekj die well vondoag haben. Well wie daut reed sennen to doonen? Okay. Un dan wia daut noch, waut well wie bäden fa? Hast soon Punkt doa, wua du dise Doag fa bäden deist? Goot, wuarom ekj daut saj, daut du nich bloos fuaz enschlopen deist, weetst du, ekj doo eenjemol, wan ekj doo, ekj deed vondoag noch wada, Nomeddach, ekj jinkj bloos em Bäd un ekj wia met am toop, opp eemol haud ekj, wort ekj aun, ekj wia een Stootje wia ekj enjeschlopen. Weetst du waut, daut es uk goa schlajcht. Wie kjennen werkjlich en siene Schoot bennen enschlopen, nich soo fein? Oba wie haben Punkten haben, waut wie wellen fa bäden. Un eent es, wua wie fa bäden wellen en dän Harn sien Hus, daut es dree Dinja, wua wie Punkten haben, wua wie bäden fa dise 21 Doag. Daut ieeschte es, daut wie stoakje Leidaschoft woaren sennen. Daut jieda eena, wäa en dän Harn sien Hus woat serven, dee woat stoakj sennen. Un wua emma du best, daut du woascht een stoakja Leida sennen. Doawäajen well ekj daut hia soo äwa sajen, daut du woascht een stoakja Leida sennen. Tus em Heim, tus en diene Famielje, aus een Leida, veleicht bie de Oabeit, wua emma du woascht sennen, daut wie woaren stoakje Leida sennen. Waut brukt stoakje Leida? Stoakje Leida brukt stoakje Deena sennen. Wan du nich een stoakja Deena best, dan woascht du nich een stoakja Leida sennen. Un wan du woascht een stoakja Leida sennen, dan woascht du een stoakja Deena sennen. Okay, dit es sea, sea wichtich, daut wie doonen. Daut es Numma eent. Een stoakja Leida sennen. De tweede es, daut dit Launt woat jeheelt woaren, daut daut voll Weedoag, waut dit Launt es, daut daut kaun jeheelt woaren. Wie seenen daut, wie haben een Launt von, wua väle Dinja passieren, wua eena sajcht, wua es, wua väl Stälen aunjeit, Läajen, onopprechtich sennen, met Hurarie, Dinja waut doa aungonen, daut daut Launt kaun jeheelt woaren. Un daut wie woaren Presidents haben, daut wie woaren, dit Nation woat een Nation sennen, waut doa Gott deenen deit. Waut daut ieeschte deit, krakjt hia Matäus Jroots, waut jetzt sea interessaunt, wan ekj dit ieescht aula jelieet hab, daut latste lieet hee von, woo wie sellen ons connecten no am, daut dise Sorjen von dise Ieed sellen wajchjedonen woaren. Oba sajcht daut, du motst ieescht no daut Rikj Gottes trachten. Woo kjenn wie daut? Daut wie jedeemootijcht sent. Daut passieet derch Fausten, daut wie connected sent, daut passieet derch Bäden. Wan wie daut beide sent, dan sieekj wie daut ieeschte no am, daut äwaje waut tookjemt. Soo, daut es waut wie wellen bäden fa. Daut dit Launt woat daut ieeschte no Gott sien Rikj sieekjen un no siene Jerajchtichkjeit. Un wan du en een aundret Launt best, veleicht en Kanada, en States, Bolivia, Paraguay, Belize, wua emma du best, bäd fa dien Launt, bäd fa de Leidasch. Un weetst du, ekj wist emma meist bat nu, ekj deed foaken, jo, daut sajcht, wua es daut, en Reema 13, daut wie sellen fa onse Leidasch bäden. Oba ekj wist nich krakjt, woo wie sellen fa dee bäden. Weetst du waut, ekj sie enjeworden, woo wie kjennen fa dee bäden. Wie kjennen twee Wäaj bäden. Daut es dit. Gott sien Wellen mott wie doa nenn bäden. Un waut es Gott sien Wellen? Daut Menschen sellen jerat woaren. Daut Jerajchtichkjeit saul opp dit Launt noppkomen. Daut Menschen sellen frie woaren. Daut Menschen sellen Gott seenen. Okay, daut kjenn wie bäden fa, daut onse Leidasch daut woaren doonen. Oba dee doonen daut nich. Wiels dan kjenn du un ekj bäden, wan daut Gott sien Wellen es, daut wie sellen fa dit Launt bäden. Dan kjenn du un ekj bäden, daut de Leidasch woaren raufjesat woaren un doa woat een Leida nenkomen, waut daut woat doonen. Okay? Un ekj jleew daut bloos, ekj jleew daut. Wan Gott sien Wuat daut sajcht, dan jleew ekj daut, daut wie daut kjennen doonen. Soo bäd fa diene Leidasch, bäd fa daut dee daut woaren doonen. Doawäajen es et wichtich, daut wie fa Leidasch bäden en de Kjoakj. Wan du daut seenen deist, du hast een Leida, dien Prädja, dee deit dit. Dee jleeft aun Deliverance, dee jleeft aun Frieheit, dee jleeft aun Gott, daut ieeschte en sien Läwen to haben. Un dee jleeft, daut doa groote Dinja kjennen passieren opp dise Ieed. Un dee jleeft, daut Jesus deselwja es jistren, vondoag un fa aule Eewichkjeit. Un wan dee dan stupid Dinja noch mol deit, veleicht waut du nich kaust vestonen, weetst du waut, dan wudd ekj sajen, dan bäd fa däm, daut dee sikj woat to seenen kjrieen. Bäd to däm, daut dee woat dise Dinja, wua dee noch väl to endren, daut dee woat jeendat woaren. Okay. Wan du daut seenen deist, dan sust du nich bäden, daut doa saul een aundra Leida nenkomen. Dan sust du bäden, daut dee daut saul kjrieen, because du sitst daut aul, dee deit daut, waut de Bibel sajcht, nä. Oba wan du daut nich seenen deist, daut de Leida daut well, dee lieet jäajen dit. Dee lieet jäajen daut, daut Gott deselwja es. Dee lieet jäajen daut Gott vondoag de Kranke heelen deit. Dee lieet jäajen daut, daut beese Jeista utjedräwen woaren. Dee lieet jäajen daut, weetst du waut, dan kaust du hia bäden, daut dee kaun frie woaren, daut dee, waut dee daut kaun enseenen, un wan daut nich, dan motst du veleicht no een aundren gonen, ooda dee woat raufjesat woaren, doa woat een aundra hankomen. Oba ne Kjoakj schauft een kjlien bät aundasch aus een Launt. Weetst du waut, ne Kjoakj haft Gott, nä, de Menschen, dee kjikjen no Gott. Un du kaust nich soo leicht sajen, daut de Mensch woat raufkomen, because dee haft siene ieejne tweschen am un Gott. Un doawäajen es daut wichtich, wan dee daut nich doonen, ekj wudd sajen, go doa wajch von. Go doa han, wua dee daut doonen. Oba een Launt es, wie sent en dit Launt, wie haben een citizenship von dit Launt. Soo doawäajen hab wie de Frieheit, daut dit kaun omjesat woaren. Ekj hop, daut moakt Senn, waut ekj hia saj doa. Fa mie moakt et Senn, ekj hop fa junt uk. Sea, sea wichtich. Okay, daut dredde es, waut de Herr mie wiesd, wua wie dit Joa sullen fa bäden, opp iernst fa bäden sullen, un daut wia fa onse junge Menschen. Wie sent junge Menschen met väl Energie. Wie sent junge Menschen, waut doa sea väl doonen opp dise Ieed. Du best veleicht eena, waut dit horchen deit, krakjt nu jrod. Du weetst von wäm, waut een junga Mensch es, waut en Drugs bennen es. Du weetst een junga Mensch, waut sea en Alkohol bennen es. Du weetst veleicht een junga Mensch, waut en Huren bennen es, stälen, Onjerajchtichkjeit. Weetst du waut? Ekj well die froagen, aus du west fa dän Mensch bäden, krakjt dise 21 Doag, daut dee woat to Buße komen, daut dee woat Gott sien Rikj halpen buen. Un wie wellen daut doonen, wie doonen emma wada. Ekj jleew daut, ekj jleew daut, daut dise 21 Doag woaren väle junge Menschen toom Gloowen komen. Väle junge Menschen woaren frie woaren. Väle junge Menschen woaren rutkomen ut de diestre Lajcha, wua dee sikj bennen han vesaubelt mank. Un weetst du waut, un daut brukt, daut wie aus Kjoakj enstonen doonen fa onse junge Menschen. Un weetst du waut, wan de junge Menschen woaren komen, dan woa wie dee halpen, daut dee kjennen frie woaren. Amen? Wan du daut jleewen deist, saj yes. Saj yes, schriew aun, ekj jleew daut. Ekj jleew daut. Come on, wie motten mol een bät dolla oppwoaren hia un soo. Wie sent een Schoof waut to kjikjen doonen. Oba saj, ekj jleew daut. Ekj jleew daut, daut dise junge Menschen woaren frie woaren. Ekj jleew daut. Come on, in Jesus' name. Soo, dree Dinja waut wie fa bäden doonen dit Joa 2026. Daut ieeschte es, daut de Leidasch woaren rutkomen waut doa stoakj sent. Leidasch waut doa woaren rutkomen, waut doa woaren stoakj sennen. En dän Herrn sien Hus, wua wie woaren sennen, ekj jleew, daut wie motten eene stoakje Kjoakj haben, om een stoakjet Launt bekomen. Okay? Wie ieescht mott wie stoakje Elren sennen, stoakje Vodasch sennen, soo aus wie stoakje Leidasch sennen en de Kjoakj. Un wan wie stoakje Leidasch sennen en de Kjoakj, dan woat et en de Government nengonen. Un wan wie eene Government, stoakje Government haben, dan woa wie seenen, woo daut Launt woat veendat woaren. Un dan noch fa de junge Menschen. Come on. Jo, halleluja. Come on. In Jesus' name. Eena haft aul en Fia Flaum jesajcht, come on, wie woaren et doonen. Jo, weetst du waut? Johanes deept met Wota, Jesus kjeem un deept met dän Heiljen Jeist un met Fia. Wan de Heilje Jeist en ons es, wan de Heilje Jeist derch ons schaufen deit, dan es aules mäajlich. Amen? Amen. Yes, come on. The young people will be free in Jesus' name. Amen. Come on. Hallelujah. Krakjt soo steit hia, daut es waut doa woat passieren. Ekj jleew, weetst du waut, un wan du jleefst daut ekj de crazy guy sie, well, so be it. Ekj jleew aun aul de drug guys, de gaunz jratste, fieeschte drug guys, aul dee jrots, dee fält ons en Gott sien Rikj. Wuarom? Because dee jlikjen noch mol waut, waut doa noch mol waut deit, okay? Väle, väle Menschen, dee wellen goanich. Dee sent een bät soo, dee weeten beid Wäaj nich. Wie wellen nich to bees sennen un wie wellen uk nich to goot sennen. Weetst du waut? Ekj well die sajen, wuarom woa wie nich gaunz nengonen? Un wan du noch nervös best, gaunz nengonen, mucht 2026 sennen een Joa, wua du woascht gaunz nengonen. Du woascht nich haulf. Un du weetst, daut es sea, sea, sea fein, daut wie ons Dinja woagen to doonen, waut wie jleewen, waut onmäajlich es. 21 Doag fausten. Ekj jleew, daut wia onmäajlich, okay? Daut ieeschte Mol, ekj weet noch soo kloa, wan ekj dän ieeschten Dach fausten deed. Ekj docht, daut wia onmäajlich fa een Dach fausten. Un weetst du waut? Un wan du ieescht en Gott bennen best, un wan du ieescht fangst aun gaunz nenn to jäwen, dan fangst du aun to jleewen Dinja, waut onmäajlich sent fa dise Welt. Dan jleefst du opp eemol, du kaust 7 Doag, dan jleefst du opp eemol, du kaust 12 Doag, dan jleefst du opp eemol, du kaust 21 Doag. Weetst du, dan jleefst du veleicht opp eemol, du kaust 40 Doag. Jo, Menschen haben 40 Doag. Ekj kaun noch kjeemen. Un weetst du waut, wan de Herr opp eemol sajcht, dan woa ekj, oba dit es uk eene Scheidunk, waut ekj wudd selfst mol moaken. Oba ekj weet daut gaunz jeneiw, du kaust mea aus du jleewen deist. Du kaust mea aus du jleewen deist. Dan woascht du veleicht sajen, waut saul ekj fausten fa? Dit motst du eene Entscheidunk moaken tweschen die un Gott. Dit motst du eene Entscheidunk moaken tweschen die un Gott. Oba ekj well die Moot toospräakjen. Wan Jesus von dit räden deit, un Jesus sajcht, du un ekj woaren daut doonen, doawäajen well ekj die Moot toospräakjen, daut du daut uk kaust doonen. Un wan Jesus von fausten räden deit, dan rät hee von äten, okay? Wan du west Technology aufsajen, soo aus Umols aufsajen, ekj hab von die eene Bootschoft jehorcht, ekj kjrieech een soo sea jehit, weetst du waut, ekj hab lang jeroat, okay? Wua dee säd, woo väl Menschen, wan dee fausten deeden, dan opp eemol hastich, dan jinkj dee Technology, dan wia dee Technology bennen, enne Städ äten. Un weetst du waut, dan äten dee von Technology enne Städ von Gott sien Wuat. Un weetst du waut, ekj sach mie doa bennen. Daut es nich daut ekj nich emma aun Technology bennen, oba ekj doo väl to väl, ekj sach mie doa bennen. Ekj hab sea jeroat, Buße jedonen, wiels ekj säd, soont woat nich mea passieren. Ekj well mie met am connecten, enne Städ met dise Welt connecten. Technology, daut deit en dise Welt connecting, wie wellen met am. Amen. So, un daut es een sea goodet Dinkj. Un wan du fausten deist, eenje doonen eene Moltiet een Dach, eenje doonen bloos Frucht un Jreens, eenje doonen bloos Wota, eenje doonen, ekj doo dit mol, ekj well junt bloos sajen, ekj doo dit mol, ekj doo nich dit toom puchen, oba ekj doo hia, ekj doo bloos drinkjen, dit mol noch soo wiet. De Herr haft jesajcht, ekj saul nu drinkjen un daut es waut ekj doo. Un ekj frei mie doa sea too un ekj well daut derchfieren un brow derchfieren em Nomen von Jesus. Amen. So, un ekj frei, wäa emma met ons toop gonen deit, dise 21 Doag. Wäa ons toop foten un wäa daut jleewen, wie kjennen daut. Wie haben mea en ons aus wie jleewen doonen. Un daut es mäajlich, daut du un ekj dit kjennen doonen. Wie kjennen groote Dinja doonen. Wie kjennen daut seenen, wan de Herr sajcht, daut dise Dinja wichtich sent, dan woa wie gonen. Waut en Jakobus sajcht, daut deemootich junt ver Gott, un dan got jäajen dän Fient, dan woat hee von junt veloten. Un de eensje Wajch, un ekj hab daut aul foaken jesajcht, oba ekj well noch eemol sajen, ekj jleew, deemootjen ver Gott, daut es, wan du die selfst motst aufsajen. Wua emma du jebungen best aun dise Ieed, ooda nich best jebungen aun de Dinja, waut du die hast aunjewant, wan du daut noch mol aufsajen deist en dien Läwen, un eena sajcht, doa jeit, dan weetst du opp eemol hastich, daut du motst no am kjikjen. Daut es aundasch es et nich mäajlich. Un daut es waut wie wellen. Woa wie verwoats gonen. Ekj well junt Moot toospräakjen. 2026 es een Joa von fixen. Doa woaren Dinja jefixt woaren. Opp Enjlisch saj ekj, 26 is a year of fix. Un daut es waut doa woat passieren. Wie jleewen, daut woaren väle stoakje Leidasch komen, dee waut doa han lang emma Trubbels jehaut, waut doa lang emma aul han wult rutkomen, waut doa lang emma han wult komen fa Kranke bäden un daut haft nuscht jeschauft. Ekj jleew, dee woaren opp eemol rutkomen, dee woaren daut seenen, daut Gott deselwje es. Daut es waut ekj bloos jleew, nu, opp daut go ekj un opp daut sto ekj un wie woaren daut seenen. Un wan du daut uk woascht seenen, saj bloos een Dumen, ekj saj, ekj jleew daut, ekj jleew daut, em Nomen von Jesus, come on. Ekj jleew, wie motten daut weinja en Technology sennen, gaunz vesecha. Oba wan wie doa sent, dan woa wie daut Goodet horchen, nä? Dan woa wie daut horchen, waut ons Moot toospräakjen woat, daut wie kjennen verwoats gonen. Un dan, wan wie dit woaren doonen hia en soo dise 21 Doag, wie woaren Results seenen, waut Gott woat doonen. Ekj well junt hia bloos noch een Varsch väaläsen hia en soo. Un veleicht, wan du de Bibel hast, läs dee werkjlich met. Oba dit es en Matäus 6, Kjruz, Varsch 16 sajcht daut: Wan jie fausten, sell jie nich lange Jesechta moaken, soo aus de Heichla. Dee vestalen äare Jesechta, daut Menschen seenen sellen, daut see fausten. Ekj saj junt de Woarheit, dee haben äaren Loon aul wajch, okay? Sea, sea wichtich. Waut wie dit motten sea kloa. Oba wan du fausten deist, dan wausch dien Jesecht un besorj die diene Hoa, soo daut nich de Menschen, oba jun Voda em Jeheemnis dien Fausten sitt. Un dien Voda, dee doa sitt, waut em Jeheemnen väajeit, woat die doafäa opentlich beloonen. Weet jie, dit es waut ekj krakjt well sajen, waut mie hia soo sea wichtich es. Du woascht veleicht sajen, na, wuarom rätst du hia dan von Fausten, wan daut sajcht, wie sellen daut nich, wie sellen daut em Jeheemnis doonen? Waut ekj jleewen doo, de Kjoakj saul sikj toopfoten un fausten. Oba daut darf nich de Welt weeten. Daut darf nich dien Noba weeten. Daut darf nich, veleicht, wan du schaufen deist, daut dee daut brucken weeten. Wan daut rät von de linkje Haunt saul daut nich seenen, wan du jäwen deist. De linkje Haunt saul daut nich erwoaren. Dan jleew ekj, de linkje Haunt es de Welt, de rajchte Haunt es de Kjoakj. Du weetst, daut es soo wichtich. Ekj saj nich, daut du saust diene Kjoakjmenschen aula gonen sajen, wan du fausten deist. No, oba wan de Kjoakjmenschen, wan du somewhere weetst, dee rät met die toop fausten, daut jeft die mea Moot. Ekj weet, daut ieeschte Mol, wan ekj fa 21 Doag fausten deed, dan wist ekj kjeena aundra, waut uk fa 21 Doag fausten deed. Un daut ekj gaunz fa selfst, ea bloos fa mie selfst bloos. Un daut wia mie sea, sea väl schwanda, aus wan ekj daut weet, doa sent Menschen. Krakjt wan wie nu no de Kjoakj foaren, doa sent een Deel von de Kjoakj, dee sajen, wie doonen uk 21 Doag fausten. Un dan kjenn wie met dee toop sennen un sajen, hey, woa wie ons om sikj Moot toospräakjen, woa wie gonen, woa wie daut doonen. So, un daut es sea, sea powerful. Amen. So, ekj frei mie fa junt, daut jie, ekj hop, jie haben some Moot jekjräajen toom fausten. Ekj hop, junt es daut kloara jeworden. Un dan noch eemol, schriew die dise Dinja opp. Un dit es waut wie jleewen, waut 2026, wua wie fa bäden dan. Wie bäden fa stoakje Leida, wie bäden fa eene stoakje Kjoakj. Un wie bäden fa een stoakjet Launt, stoakje Rejierunk. Un wie bäden fa de junge Menschen. De junge Menschen woaren jerat woaren. Halleluja. Amen. Soo, un nu well ekj die bloos een bät, noch eemol hia een bät sajen, noch ver wie hia, ver wie opphieren doonen. Fa wäm es Fausten? Ekj well sajen, Fausten es fa dee, waut doa jleewen doonen. Fausten es fa dee, waut sikj eene Entscheidunk jemoakt haben, ekj well noda. Ekj saj emma, es dit Fausten, wan du de rajchte deist bäden un fausten, dan woascht du wausen. Bäden un fausten, dan woascht du wausen. Oba daut es sea wichtich, daut wie daut kloa haben, daut wie bäden un fausten. Okay, bäden, daut meent connecting. Fausten meent deemootjen. Okay, oba wan wie daut haben, dan woaren Dinja veendat woaren. Dien un mien Läwen woat veendat woaren. Oba nu well ekj die bloos sajen, wan du opp eene Persoon best, du hast veleicht soone Krankheit en dien Läwen, du best noch nich frie von daut, du best noch nich jesunt von daut. Go nich wäajen miene Wieed. Un go saj, oh, dee säd, ekj kunn fausten fa 21 Doag, nu woa ekj fausten. Moak die daut kloa tweschen die un Gott, waut du west doonen. Un daut näakjste es, wan du eene Fru best, daut du pregnant best, ekj wudd die sea Moot toospräakjen, nich fausten, okay? Kaust die wellich een Dinja aufsajen en dien Läwen, oba ekj jleew, daut saul bloos fa ons Mana, nich? Okay, un Frues, gaunz vesecha. Oba wie waut doa soo, wellen verwoats gonen. Okay, sent some Dinja, waut ekj jleew, dan, oba lot daut sajen, de Bibel rät nich von dit. Dit hab ekj hia bloos jesajcht, de Bibel rät nich von dit. De Bibel sajcht nirjens nich, wan du krank best, dan saust du nich fausten. Oba ekj well die bloos sajen, ekj hab Menschen jeseenen, dee doonen wäajen aundre Menschen, un dan motten dee sea, sea schwoare Tieden derchgonen wäajen daut. Ekj well die bloos sajen, moak die daut ieescht kloa tweschen die un Gott, un dan go doo daut. Fia daut derch. Un wan du nu noch west nenkomen, wie haben nu twee Doag, wan du eena best, komm dan met ons toop, fausten dise 21 Doag. Daut woat daut wieet sennen. Ekj hab daut, ekj weet daut nich, daut deit fa mie un daut woat fa die. Wie kjennen daut doonen. Amen. Un soo, komm dan. Un wan du opp eemol hia sajchst, du hast daut aul jebroaken, wie sent noch mau twee Doag bie. Ekj well sajen, komm trigj nenn. Lot die kjeen Schuldjefeel opp die oppnämen, komm nenn un dan woa wie wieda fausten. Waut emma diene Entscheidunk moaken deist, fia daut bloos derch. Wan du hast jefollen, dan komm bloos trigj, komm schwind trigj, dan verwoats gonen. Daut sajcht en Reema 8, Varsch 1, daut es kjeene Vedaumnis mea fa dee, waut en Christus Jesus sent. Soo, du, wan wie ons nich loten vedaumen, woa wie verwoats gonen. Gott es goot. Amen. Soo, un waut wie woaren en secret doonen, daut woat openlich openboat woaren. Soo, du kjenst, wie Gott sien Wuat steit fa daut. Un wan daut fa daut steit, dan es daut uk soo. Amen. Halleluja. Gott es Säajen met junt. Ekj well noch fa junt hia bäden. Aul dee, waut doa fausten doonen, daut jie woaren stoakj sennen un daut jie woaren verwoats gonen. Some een Dinkj, waut doa kaun sennen, ekj wudd die sea Moot toospräakjen, wan du fausten deist, daut sea väl Wota drinkjen. Hia mott eemol mie emma, ekj doo sea weinich drinkjen, daut ekj woa sea väl Wota drinkjen, daut du nich woascht, jo, die utdrieejen von bennen, because du, dien Kjarpa brukt mea Wota. Wan du fausten deist, doo sea drinkjen un veleicht nich gaunz soo sea irjentwua bowen schaufen ooda irjentwaut, wan du kaust dieslich sennen. Daut es gaunz normal. Wan du met dieslich best, gaunz normal, daut sent jeweenlich emma, ekj haud daut jeseenen, ekj jleew, fa de achte Dach, de 13. un de 18. Dach, wua mie sea dieseln deed, oba daut es gaunz normal, because dien Kjarpa deit sikj utreinjen. Un daut näakjste, wua ekj well noch von räden, oba daut es sea, sea jesunt, daut noch fausten. Daut es nich, daut daut onjesunt es. Weetst du waut? Daut es jesunt fausten. Soo, oba dit, waut du die feelen deist, Koppwee doonen, un Dinja, waut du hast, ekj wudd die sajen, doo, daut leist du kjeene Pellen aunnämen, wan du nich brukst, doo bloos die Wota drinkjen un go un sie connected met Gott un Gott woat die halpen, daut du daut kaust derchfieren. Amen. Gott es Säajen met die. Ekj vetru, daut jie woaren väl haben. Un wan jie irjent Froagen haben äwa Fausten, wan dit Video woat oppjelot sennen, schrieft daut doa wellich unja, ooda wan jie nu noch wellen, ekj woa daut doa läsen doa unja. Un wie woaren morjen soo, es woat daut sennen fresch live to gonen, ooda een aundren Dach live gonen. Un dan woa wie seenen hia soo von mea Dinja to räden. Wan jie some Froagen haben, wellich Froagen. Because ekj jleew, wie sent hia soo toom halpen eena dän aundren. Amen. Gott es Säajen met junt un mootich verwoats. Dankscheen, Jesus, fa jieda eena, waut sikj entscheiden haft to fausten. Jieda eena, waut doa Jo jesajcht haft to die, wäajens veleicht met some aundre Dinja, waut dee jesajcht haft, waut hee well 2026 derchfieren. Jesus, ekj sto krakjt nu jrod, ekj sto aun met Jesus un ekj sto aun met die, de Entscheidunk, waut du jemoakt hast, daut du woascht verwoats gonen, daut du daut woascht derchfieren. Ekj dank die, Jesus, daut du sajchst, ekj bäd fa junt. daut du sajchst, ekj woa doa sennen bat aun de Weltenj. Ekj dank die, Heilja Jeist, daut du ons Moot toospräakjen deist, wan wie onmootich sent. Ekj dank die, Heilja Jeist, wan wie ons hia feelen auleen, daut du bie ons best, wan du ons Brooda best, du ons Frint best, daut du waut em Rom jäwen deist. Un ekj dank die, Jesus, daut wie daut jleewen doonen. Un dee, waut hia soo daut kjikjen deit, daut 2026 es Johanes 15, waut de Frucht es. Wie woaren dän Harn veharlichen met väl Frucht brinjen. Wie woaren Frucht brinjen, wie woaren Menschen no Jesus brinjen. Wie woaren Himmel volla moaken un Hal ladja moaken. Un wie woaren daut gonen doonen, waut du ons fa beroopen hast. Halleluja. Thank you, Jesus. Ekj bäd, daut jieda eena woat Krauft haben, daut dee woat Hopninj seenen un daut dee woat seenen, woo wichtich daut es, connecting met die, Voda. Dankscheen, Jesus. Halleluja. God is good. Amen. Soo, noch eemol. Dree Dinja, waut wie wellen bäden fa. Fa stoakje Leida, fa een stoakjet Launt, daut Launt woat veendat woaren, un fa onse junge Menschen, 2026, wie jleewen, dee woaren veendat woaren. Okay, daut näakjste. Wie doonen fausten, oba wie doonen bäden. Wie doonen bäden toom connecting, wie doonen fausten toom deemootich woaren. Halleluja. Soo, daut es bloos some Dinja, waut wie ons emma wada motten reminding, reminding. Un dan noch eent sajen, wan die hungren deit, dan denkj doaraun, ekj saul hungrich sennen fa Gott. Wan du emma äten deist, dän Tiet waut du äten deist, go un läs Gott sien Wuat. Sie connected met am. Sie connected met am. Un daut leest nich läsen en dien Phone, diene Bibel. Läs dee en dit Buak, en dien Buak bennen. Weetst, daut es sea, sea wichtich. Ekj hab von die aul väl jelieet von daut. Ekj weet daut nich, wie motten connected sennen. Ons, wie wellen no irjentwaut aundret ons dreien, wan wie fausten doonen. Dan woa wie dreien ons to dise Welt. Oba weetst, wie woaren daut nich loten. Du un ekj sent de Jewenna, wäajen Jesus jewonnen haft. Amen. Gott sie met junt.